Mālō muʻa mo e lelei ʻa Vina kāinga Tonga he pongipongi ni, kole ke mou tuʻu hake muʻa ki ʻolunga kae fai haʻatau lotu kae toki hoko atu ʻetau polokalama. Kole ki he faifekau mai heni pē he pongipongi ni ke fai haʻatau lotu kae tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito faifekau. ʻOku monūʻia ʻa e tangata ʻoku ʻikai ʻeveʻeva ʻi he fakakaukau ʻa e angakovi, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau angahala, pe nofo ʻi he nofoʻa ʻo e manuki. Ka ko ʻene fiefia ʻoku ʻi he fono ʻa Sihova, pea ko ʻene fono ʻoku ne fakalaulauloto ai ʻi he ʻaho mo e pō. Pea ʻe tatau ia mo e ʻakau kuo tō ki he veʻe vaitafe, ʻa ia ʻoku ʻomi hono fua ʻi hono faʻahitaʻu, pea ko hono lau foki ʻe ʻikai mae. Pea ko ia kotoa pē ʻoku ne fai ʻe monūʻia. ʻOku ʻikai pehē ʻa e angakovi, ka ʻoku tatau ia mo e kafukafu ʻa ia ʻoku vilingia ʻi he matangi. Ko ia ʻe ʻikai tuʻu ʻa e angakovi ʻi he fakamaau, pe ko e angahala ʻi he fakataha ʻo e māʻoniʻoni. He ʻoku ʻilo ʻe Sihova ʻa e hala ʻo e māʻoniʻoni, ka ko e hala ʻo e angakovi ʻe ʻauha ia. Mei he matapā ki he tukufonua ki langi, mei he toa ʻo hou. Pea mei he polokalama ʻo e Tātātā Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue ho koloa ke fakamonū, ʻofa moʻoni Tonga mo hono kahaʻu. Pea mei he 104.6 Planet FM, ʻi he letiō meia Kite Keiʻaho Tuakalau kae ʻumaʻā Siosiua Toki. Pea pehē ki hoʻo tamaioʻeiki, ke mau hiki ʻa e feilaulau fakafetaʻi ʻo e pongipongi ko eni. Ko e talanoa ia ʻa e Saame, ʻoku monūʻia e tangata ʻoku ʻikai ʻeveʻeva he fakakaukau ʻa e angakovi, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau angahala, pe nofo ʻi he nofoʻa ʻo e manuki. Ka ko ʻene fiefia ʻe Sihova, ko ʻemau fiefia ia ke ʻoatu ʻaki ʻemau fakamālō mo ʻemau fakafetaʻi, ʻoku ʻi he fono ʻa Sihova, ko e fekau ʻe 10, pea ko ʻene fono ʻoku ne fakalaulauloto ai ʻi he ʻaho pea mo e pō. Fakafetaʻi ʻoku kei fakalākoifie lelei pē ʻa ʻEna ʻAfifio, Tama Tuʻi kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini ʻo Tonga. Fakalelei pē, fakalaumālie pē ʻa e Palēmia ʻo e fonua. Fakalelei mo fakalaumālie ʻa e Taki Lotu mo e Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Pehē ki he ngaahi loto fale kotoa pē ʻo e Tonga kotoa pē ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻA e fofonga e ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē. Kae pehē ki he fānau, fanga tokoua mo e fanga tuofāfine kotoa pē. Pea mei he Toa of Hope, ʻa e matapā ki he tukufonua ki langi, pea mo hono ongoongo mo e pōpoaki ʻo e pongipongi ni, ke ʻoatu ʻaki ʻemau fakamālō mo e fakafetaʻi. Pea ki he Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai mo fanongo mai he pongipongi ko eni. Ko ʻetau pongipongi, ko ʻetau ʻave ʻetau fakamālō mo e fakafetaʻi kia Sihova. Tāpuaki mai ʻe ʻOtua e polokalama ko eni he ʻaho ni. Pea kau mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ke fakaongo ki he kakai, ko ho finangalo ia ke mau fanongo, pea ke mau tui, pea ke mau fakatomala, kia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito faifekau, lava hono kole ha ivi ki he ʻOtua mo ha maama ke fai ʻaki ʻetau ngāue he ʻaho ni, pea ʻoku ou tui lahi ʻoku tali lotu mai ʻa e ʻOtua ke ta fakahā e mata fai he pongipongi kotoa pē kiate ia. Ko ia ai, ʻi he kiʻi momeniti ko eni kole ke fakaʻosi atu ʻetau fakamatala ʻea ki heʻetau kau langa fonua, telia ke na mou ʻuheina ha feituʻu koloa pē ke mou ʻilo pē ki heʻetau ʻea. Pongipongi kotoa pē, ʻa ia ʻoku tau tikilī Selesiasi ʻe 12. Tau toki holo hifo eni ʻo momoko ange he taimi ni kapau ʻoku ke kei ʻi mohenga, manatuʻi, ʻoku tau kiʻi ʻalu hifo eni mei ʻaneafi naʻa tau 13. Toki ʻalu hifo eni ʻo tau toki momoko ange he ʻaho ni. Pea ʻoku tau lolotonga ʻafua pē, ko e maama ʻa e ʻaho ʻoku kamata ke maama mai. Pea ʻoku tau ʻalu ʻalu atu pē he ʻaho ni, mahalo te tau toki laʻā atu he houa efiafi ʻo e ʻaho ni. Ko ia, mou mateuteu pē, mou manatuʻi pē ʻa ʻetau ʻea. Ko e fakamatala ʻea eni ʻa e tangata, ka ʻoku ʻohovale pē ia ʻoku hala he taimi ni. Ko ia ai ʻoku mātuʻaki fiemaʻu ai ʻetau mateuteu ke tau maau ʻi he taimi kotoa pē. ʻOua ʻe fakafalala ki he ngaahi ʻū fakamatala ʻea ko eni ʻoku ou tuku atu, ʻoku ou tuku atu pē fakamatala ʻea ia ʻa e tangata. Ke tau laveʻi ki ai, ʻi ai pē taimi ni ʻoku fehālaaki ai, pea mou manatuʻi pē ko ʻetau ʻea ko ē he fonua ni, ʻoku femaliuliuaki pē ia ha faʻahinga taimi pē. ʻOhovale pē ia kuo laʻā, ʻohovale pē ia lolotonga pē kakaha e laʻā kuo ʻuha. ʻEne pehē kāinga Tonga, mātuʻaki fiemaʻu pē ʻe he kau langa fonua ke mou maau, mou mateuteu ki he meʻa ko ia. Ko ʻetau kaveinga hoko atu ki ai, ʻoku tau hoko atu ai pē ki heʻetau fekau hono ua ia ʻo ʻetau tōpiki ʻo e uike ni, ko e fekau ʻe 10. Ne tau kamata mai foki ʻaneafi ʻi he tōpiki mamafa mo lahi faufaua ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ʻa e faifekau ke hunuaki atu ʻa e tōpiki ko eni ki homou loto, ʻa e fekau ʻe 10. Pe ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Faifekau. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu pea u hao atu muʻa he tala fakatapu. Kuo ʻave ʻaki hotau pongipongi ko e fakamālō mo e fakafetaʻi. Kae ʻatā ke hoko atu ʻa e fāfā ki tahi. Pea ʻoku ma fakamolemole atu. Tau kaungā kau fakataha pē muʻa, Siosiua mo e Tonga kotoa pē. ʻI he langa fonua ko e hā ha meʻa te tau lava. Ko ia. Tau fakafetaʻi pē, koeʻuhi ko e ʻOtua. Ko e fekau ʻe 10. Mālō. ʻA ia naʻa ta lave ʻaneafi ki he ʻuluaki ʻo e fekau, ʻoua naʻa ke maʻu mo au ha ʻotua kehe ʻi hoku ʻao. Ko ia. ʻA ia ko ʻaneafi ko e ʻoua. Ko ia. ʻOku ou manatu au Siosiua ki he foʻi taimi ʻe niʻihi ʻeku tupu hake. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku pehē kotoa pē. Ko ia. ʻA ʻetau tutupu hake, hangē tau tefito kia tautolu ko eni ko e fanga kiʻi tamaiki naʻe kiʻi takataka talangataʻa. Mālie, mālie, Pea feinga ke tau fingataʻa. Ko ia, ko ia, ko ia. Ko e foʻi lea ʻoku ou faʻa ngāueʻaki heʻemau kui, ʻa ia ko e foʻi lea ko e talamai, ʻoua. ʻOua. Tuku ia. Ko ia, ko ia. Taʻofi ia. Ko ia. Mālie lā. Ko ʻene taʻofi pē ia. Ko ia. Mo e tau ʻa e fuʻu hapo. Ko ia, ko ia. ʻUluaki haʻu pē ʻa e fakatokanga lea. ʻOsi talamai pē ʻoua. ʻOua. Ko ʻene tuku, ʻosi mahino pē kita ʻa e meʻa hoko mai ko e fuʻu laʻi nima, ē. Ka te kei hoko atu ko e fuʻu laʻi nima, ē. Mo e pato. Ko ia. ʻOsi ko ʻene pato ko e fuʻu hapo. Ko ia. Te ke fili, pea pehē mai leva, tapu ia. Tapu ia. So. ʻA ia ko e sio ia ko ē ki he loloto ʻo e finangalo ko ē ʻo Sihova ki heʻene ʻuluaki ʻo e fekau, ko e ʻoua, ko e ʻoua. Manatuʻi ko e ʻOtua ʻoku manavaʻofa he ʻoku fonu. Ko ia, ko ia. ʻOku ne tuai ki he houhau. Tuai ki he houhau, ē? Ka ʻoku fonu pea mohu he ʻaloʻofa. Mālie lā. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa mālie ia ʻoku ou fakatokangaʻi. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ke mahuʻinga ko ē he fono ʻa e ʻOtua ko e ʻuhinga foki e fekau ʻe 10. Ko ia. ʻA ia ko e, ʻoku ʻi ai e maʻu ia ko e tohi ia ʻe he louhiʻi nima ʻo e ʻOtua ʻi he maka lafalafa ʻe ua. Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻoku ʻasi, ko e tohi ia he louhiʻi nima ʻo e ʻOtua ʻi he maka lafalafa ʻe ua. Mālie lā. ʻOsi ia pati kuo ʻange kia Mōsese, Ko ia. Pea ʻoku tuʻu ia ʻi hono 20 ʻo e vahe ko e tohi ko ʻEkisotosi. Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e hingoa totonu ia ʻo e fekau ʻe 10. Ko ia. ʻOku ui e fekau ʻe 10 ko e fono ʻa e angatotonu. Mālie lā. Pea ko e hā hono ʻuhinga, he tuʻu ai hono tefito e ngaahi ngāue angatonu ʻoku fakahā ʻi he Tohi Tapu ke fai ʻe he kakai ʻo māmani kotoa pē, Siosiua. Ko ia, ko ia. Pea ʻoku ui ia ko e fono ʻo e angatotonu. Fono ʻo e angatotonu. Koeʻuhi ke hā ai ʻoku kehe ia mo e ngaahi fono naʻe ʻange he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko ia, ko ia. ʻA ia naʻe kau ki he tōʻonga ʻo ʻenau ngaahi lotu, Ko ia. mo ʻenau ngaahi ngāue, Ko ia. mo ʻenau ngaahi pule fakamaama, ʻa ia naʻe totonu ke fai he kakai ʻIsileli pē. Mālie lā. Ka ʻoku mālieʻia au ia he ʻosi ko ē ʻo ngāueʻaki leva ia ʻi he ngaahi fungavaka ʻo tautautefito ki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko ia. ʻA ia ko e ʻosi pē ko ē hono lau, ʻoua naʻa ai ha ʻotua kehe ʻoua ki au. Ko ia. Pea ʻoku lau leva he kakai ʻaki ʻenau hivaʻi ʻo pehē, fakamolemole ʻemau maumau lao ē. Ko ia. Pea ke ʻofa mai ki heʻemau tangi. Ko ia. Ko homau loto ke ofeʻi. Ko ia. Ke tauhi e lao ko eni. Ko ia, mālie. ʻA ia ko e fekau leva hono ua he ʻaho ni te tau talanoa ki ai. Ko e toe ʻoua pē mo eni Siosiua. Ko ia, ko ia. ʻOua, tapu ʻaupito, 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 ē. ʻOua te ke ngaohi maʻau ha tamapua, pe ha momoʻi fakatātā ʻo ha meʻa ʻo e langi ʻi ʻolunga na. Ko ia. Pe ʻo māmani ʻi lalo ni. Ko ia. Pe ʻo e tahi ʻoku ʻi lolofonua. Ko ia. ʻOua te ke hū ki ai, pea ʻoua te ke tauhi ki ai. Mālie. He ko au Sihova ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua fuaʻau. Ko ia, ko ia. ʻOku ou ʻeke ʻa e kovi ʻa e mātuʻa ki he fānau, ʻo aʻu ki he tolu mo e fā ʻi toʻutangata ʻa kinautolu ʻoku fakafili mai. Ko ia. Ka ʻoku ou fai meesi ki he afe ʻi toʻutangata ʻa kinautolu ʻofa kiate au, mo tauhi ʻeku ngaahi fekau. Kimuʻa ko ē pea tali, fakamolemole ʻemau maumau lao ē, pea ke ʻofa mai ki heʻemau tangi, ko homau loto ke ofeʻi ke tauhi e lao ko eni. Ko ia. ʻOku ou kole atu ke fai haʻo lave koeʻuhi ko e muʻaki siasi foki ʻoku tufa holo mai, pea ko e ʻoku ou tui pē ko e talanoa eni mahuʻinga ke ke kau mai ki ai. Mālō. Ko ia. Mālō ʻaupito Faifekau, ko e mou meaʻi pē mei ʻapi na kāinga Tonga, ko e motuʻa eni mei fungavaka ʻo e Katolika, pea ʻoku ʻikai ko ha pātele au ke u fuʻu ʻilo loloto ʻaupito ʻaupito ki he meʻa ko eni. Ka ko ʻeku fakalavelave atu pē hangē pē ko e lau ʻa e faifekau, ko e fāfā pē ki tahi eni. Ko e tuʻu foki ʻa ko ē ʻi heʻemau meʻa ko ē naʻa ku faʻa lau ko ē ki he fakafetaʻi pongipongi Faifekau, ē? Ko ia. ʻOku lau foki ai ʻa e fekau ia ʻo e 10 ʻi he ʻaho kotoa pē ʻi he Siasi Katolika Loma. Ē, ko e konga ia ʻo ʻenau lotu ko ē fakafetaʻi pongipongi. Pea ʻoku kehe hono fakalea ʻona ia mei he fakalea ko ē ʻo e Tohi Tapu. Ē? Mālie. Ka ʻoku ou tui au ko e kehekehe pē fakalea, ka ʻoku e ʻuhinga ʻoku tatau tofu pē. Ē? ʻE hangē ko ʻeku sio ko ē, he ko e fekau ia ʻuluaki heni, te ke tauhi lelei, pea tauhi taha pē ki heʻene ʻAfio. ʻA ia ʻoku tala mai foki, ʻoua naʻa ke toe ʻomai ha ʻotua ke toe fakauouaʻi ʻaki au ʻi he fekau, ʻi he tohi ʻa ko ena. Ē? Ko ia. Pea ko e fekau hono ua leva ia, te ke fakaʻapaʻapa ki hono huafa tapu. Sio, nounou pē hono tala mai. Ē, te ke fakaʻapaʻapa ki hono huafa tapu. ʻA ia, ʻasi foki heni, ʻoua naʻa ke toe ʻai ha tamapua. Ko ia. ʻOua naʻa ke toe ʻai ha faʻahinga fakatātā ke fakauouaʻi ʻaki au, ke ke lotu koe ki ai kae tuku au. ʻA ia ko ʻeku sio ko e ʻuhinga ē. Ka ʻoku tau ʻomai leva ʻe tautolu ʻa e foʻi taimi ʻe taha ʻe hangē ko ʻeku sio. Ko ʻeku manatu eni ki heʻeku kei tupu hake Faifekau. Ē? Ki he, ko e taimi foki, ko e taimi ia, taimi ko ē naʻa ku tupu hake ai au, ko e taimi fakafekiki siasi mo ʻene kau leka. Lau siasi, ē? Ko ia. He ʻoku manatuʻi ko ē au homau kiʻi tuliki naʻa ku tupu hake ai. Ko e meʻa ko e kau leka fai ko hono, he ko e ʻuhinga he ko au pē naʻa ku Katolika ʻi he kiʻi foʻi tuliki ko ia, mo hoku fāmili, ē? Tā ko e hanga ko ē kau leka feituʻu ko ia, manumanukiʻi au. Pea aʻu ki he ngaahi meʻa pehē ni, ʻa ia pehē leva naʻa nau faʻa pehē he taimi ko ē manatuʻi pehē tokua ʻoku mau lotu mautolu ki he tamapua. Ē, kae tuku e ʻOtua. ʻA ia ʻoku fakafepaki leva e foʻi meʻa ko eni, ē? Ka ko ʻeku maʻu ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ke te faikehekehe eni, pea mo e moʻui ko ē ʻa e tangata. He kapau he ʻikai ke te sio ki ha laitā hoto fāmili, ʻikai te te manatu kita ki he faʻahinga, ē, pea ko e faʻahinga naʻe ʻikai ke te sio kita ai. Ka toki sio kita he laitā, tā ko ʻete kui ua, ē, pe ko ʻete kui tolu. Ē, pea te sio ko ē pea te manatu. ʻA hangē pē ʻoku connect pē ʻi loto ʻia kita. ʻI hoto laumālie ki he tokotaha ko ia. Ka kuo ʻosi siʻi mate, pōlani mate pea naʻe ʻikai ke te sio kita ia, ē. ʻA ia ʻoku ou sio, ko e fekau ʻoku meimei tatau, hono ʻomai ko ē ko e ngaahi ʻū ʻīmisi ʻoku ʻai he Siasi Katolika, ʻo ʻai ʻi honau. Ē, ka ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ou mālieʻia ʻi he falelotu ko ē ʻo Katolika. Ko ia. ʻOku pehē foki ko e Malia, pea mo e Sēsū, kolosi, ē? ʻA ia ko e kolosi ʻoku tuku pē ʻi muʻa, ko e Malia ʻoku tuku maʻu pē ʻi tafaʻaki. ʻA e ʻīmisi ko ē ʻo Malia. ʻA ia, mahalo, ʻoku fakatātā, mo fakamahino mai leva e meʻa ko ia. Ko e potu tapu, ko e potu pē ia ʻo e ʻOtua. Ko ʻene faʻē ʻaʻana ia ʻe nofo pē ʻi lalo hē. Ē? Pea, ʻa ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi tuʻutuʻuni fakaʻapaʻapa ai he anga ko ē ʻoku sio ko ē ki ai. Mo e ngaahi tauhi vā ai, ʻoku totonu ke tau sio ki ai ʻo ako he ʻoku loloto ka ko e ngaahi ʻū, anga ko ē ʻoku sio ko e ngaahi ʻū ʻīmisi ko eni, ʻoku ne fakamatala mai e ngaahi ʻū founga ʻoku loloto ʻaupito ʻaupito kiate kitautolu. Ē? Ke tau sio ai, ʻe ko e ʻuhinga ko ē ʻoku sio ko ē ki ai, ʻoku kātoi heni ʻa e faʻikavi koula. ʻE anga ʻoku ʻi ai e tauhi vā, ʻoku ʻi ai e fakaʻapaʻapa, ʻoku ʻi ai e mamahiʻi meʻa, ē? Pea he kapau ʻikai ke te mamahiʻi meʻa, ke te mamahiʻi e ʻOtua, he ʻikai ke mamahiʻi mai e ʻOtua ia kita. Ē? Kapau ʻikai ke te tauhi vā ki he ʻOtua, ko e hā e meʻa ka tauhi vā mai e ʻOtua kia kita? Ē? ʻA ia ko ʻetau pehē ʻoku ʻasi mai ko ē, ʻoku ʻi ai pē folofola ki ai e ʻOtua, ʻoku fuaʻa. He taimi lahi. Ē? Taimi ko ē ʻoku ʻikai ke te fai ai ko hono finangalo, pea ʻoku mālie lahi ʻaupito, ʻaupito au. ʻI hoʻo talanoa fakalave ki he fungavaka. Ko ia. Pea ʻikai ke fakaofo ia he muʻaki siasi. Ko ia. Ko hono ʻai ia ko ē ke mahino, ko Sēsū ko e tama ʻa Malia. Ko ia. Ka ko e ʻOtua. Ko e ʻOtua, ē. Fakamavahe ia ke mahino ko e ʻOtua, ē. ʻAfioʻanga ē ʻo Sēsū. Mālie. Ko e ngataʻanga ē ʻo Malia. Ko ia. Ka ko e talanoa ko ē fekau ʻe 10. Ko ia. Ko e ngāue ʻa e tangata ki he ʻOtua. Ko ia. Pea mo e ngāue ʻa e ʻOtua ki he tangata. Mālie lahi fekau. Ko e ʻilo he tangata e ʻOtua. Ko ia. Mo e ʻilo he tangata e tangata. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku mālie lahi ko ē hangē ko e fakalataʻanoa ko ē ʻoku ke fai. Mālie ʻa e kamakamata mai, ʻoku hangē kiate au pe ko e ngali tonu pē eni. Ko ia. ʻOku sio ko ē ki he hanga he taʻahine ʻo faʻu ʻa e faʻikavi koula. Ko ia. Ngalingali ko ʻene toʻo pē tapu pea mo e Laʻā kuo Ungafonua. Ko ia. ʻA eni mei he fekau ʻe 10. Ko ia. Mālie lahi ʻaupito faifekau hoʻo hanga ʻo koneki e ongo foʻi meʻa ko eni. ʻAupito. He ʻoku ou sio ki ai, ʻoku ou tui ki ai. ʻOku ou sio ko e fakaʻapaʻapa, tauhi vā, mamahiʻi meʻa, pea mo e hā e foʻi meʻa ʻe taha. Loto tō. Loto tō. Ē, ko e ʻOtua naʻe loto tō. Ko e fekau ʻe 10 ʻasi mai ai, he ko e loto tō eni ʻa e ʻOtua naʻe loto fakatōkilalo ai ke pekia maʻatautolu. Fakafetaʻi. Ē? Ka ko e meʻa ʻe taha, ko e meʻa ko e mahuʻinga ko ē ke mahinoʻi ko ē ʻi he kāinga Tonga. Ko ia. Kehe ʻa Tonga ia Siosiua. Ko ia, ko ia, mālie, mālie. Ē. Kehe ʻa Tonga ia he naʻe fai hono tuku fonua. Ko ia, ko ia. Pea ʻave ki he ʻOtua. Ko ia, ko ia. ʻA e kakai. Mālie lahi. ʻA e fonua. Mālie lahi. ʻA hono taloni. Ko ia. Nautolu ko ē muimui hono tuʻa. Ko ia. Kehe ke maluʻi mei ʻolunga. Mālie lahi. Ko e fakaʻamu ia ki he houʻeiki mo e kāinga Tonga, ʻoku mou meʻa mai mo fanongo mai he pongipongi ni. Ko e makeheʻanga ʻo Tonga, he naʻe ʻosi ʻave ia ʻo tuku kia Sihova. Mālie lahi. Ke maluʻi mei ai. Ko ia, ko ia. Pea ʻoku tonu pē ia, mo totonu, mo taau, ke fuaʻa Sihova ia ki Tonga. Ko ia. Pea ke tau tauhi foki ʻa ʻene tuʻutuʻuni. Ko e fuaʻa he ʻoku ʻikai ke tau toe fakaʻapaʻapa kia Sihova. Ko ia. ʻIkai ke tau toe tauhi hotau vā mo Sihova. Mālie lahi. ʻIkai ke tau toe mamahiʻi ʻa Sihova. Ko ia. ʻIkai ke tau toe anga fakatōkilalo ke tau loto tō koeʻuhi ko Sihova. Ko ia. Ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni, tau taʻefakaʻapaʻapa kia Sihova. Ko ia. Ko hono ua, tau mamahiʻi ʻe tautolu e meʻa kehe, ko ia, tuku ʻa Sihova. Ko ia. Ko hono tolu, ko ʻetau hanga ʻe tautolu ia ʻo tauhi e vahaʻa, tauhi vā ʻa tautolu ki māmani, ko ia, kae tuku ʻa langi, naʻe ʻosi ʻave ʻa Tonga tuku ki ai. Tauhi vā ki he tokolahi. ʻIo, pea ko eni, ko e loto tō. Ko ia. Tau loto tō tautolu ia ki māmani, ko ia, mo muli. Ko ia. Kae tuku ʻa Tonga, mālie, ke loto tō kia Sihova, mo loto tō ki hoto Tonga. Ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻOtua mo Tonga ko e tofiʻa. Mālie. Pea ʻoku ou tui, naʻe ʻi ai foki e talanoa he anga e fakakaukau. Mālie. Pea ʻoku ou fakamolemole, naʻe fotu atu foki mei ʻIngilani, ko ia, ko ia, fotu atu ke ʻave ki ʻAmelika, ke malu ai ʻa Tonga. Ko ia, ko ia, mālie. Pea ko e folofola ia ʻa Tāufaʻāhau. Ko e fuʻu mafi foki ʻe ʻikai ke muʻomuʻa ʻa e saliote he hoosi. Ko ia. Ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Mālie lahi. Pea ʻoku ou tui ia ko e ʻoku mahuʻinga ke tau sio heni. Siosiua. Ko ia. ʻOku ke talanoa ko ē ki he tamapua pea mo e fakatātā. Ko ia. ʻO ha meʻa he langi, pea mo e meʻa he māmani. Ko ia, ko ia. ʻOku ou tokanga au. Mālie. Ko e ʻai ke tau toe tauhi hā. Ko ia, ko ia. Ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Mālie. Naʻa ne ʻosi tātatau ia koe mo au. Ko ia, ko ia. Naʻa ne tātatau kitaua, naʻe tokoto tangata ʻo mate pē. Ko ia, ko ia. Ka naʻe hō ʻa e mānava moʻui, ko ia, ki he mate, pea moʻui, ko ia, pea hoko ia ʻo laumālie moʻui. Mālie. Pea ko e ʻīmisi ia he naʻe folofola ʻa e ʻOtua, mou ō mai ke tau ngaohi tangata ʻi hotau tatau mo hotau ʻīmisi, Siosiua. Mālie. Ko e meʻa ia. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko ē ʻa e ʻOtua. Ko ia. Ko e ʻOtua ko e ʻīmisi, ka ko e ke te ʻalu koe ʻo ʻomai ʻīmisi kehe. Ko ia, ko ia, mālie lahi. Ke ke tauhi, ko ia, pea ʻai ke ke hū ki ai, pea ʻai ke ke punou ki ai. Ko ia, ko e tui ki ai. Tonga. ʻE ʻikai ke te fai kehekehe. Mahalo ʻoku pehē ʻa ko ē tau pehē pē, hūfanga fakatapu ki hotau kāinga. ʻE tau pehē pē kapau ko e tamai. Ko ia. Ē? Pea ha taha mahalo fuʻu foʻi laʻitā ia Sione tamai ko e tamai. Ē, ka ko e tamai fakakau, ko e motuʻa ko Fisiʻinaua. Ko ia. Ē? Pea kapau ʻe ʻomai e tamai, ko e tamai, he te te tui ki ai, ē? Kapau ʻoku ʻomai ko ena ʻikai ke te sio he te tamai, ka te tui pē ki ai. ʻAupito. Ē? Te te Siua, ko mālie ia hoʻo talanoa. Ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa e lea ia ʻa e finemotuʻa naʻa ne talamai kiate au. Ko tau foʻi tautolu ia Viliami. Ko ia. He tala hake ko e hā, ko e hā ko e tuʻi, hā ko e ʻeiki, mo e hā. Ko ia. Ko e sio pē ki ai, sio pē ki ʻolunga ki he kemo, pea ke sio pē koe ki he mata, Ko ia. pea ke sio pē koe ki he vaʻe, Ko ia. pea ke sio hake ki ʻolunga ko hono ʻulu. Ko ia. Mo e fakapiko. Ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga fefine, ʻoku fakahela atu e talanoa, ko e ʻīmisi, Ko ia. ko ʻene tala mai pē ia e fōtunga. Mālie. Tonu. Ko ia. Pea ʻoku hangē ko e talanoa. Ko ia. ʻE maumau taimi he talamai ha taha, ko au, ʻoku ou tui ʻOtua, falala ʻOtua, Ko ia. ko e kakai ʻa e ʻOtua. Ko ia. Ka ʻoku te sio ki he meʻa fakaʻīmisi mai, Ko ia. ʻoku ʻikai ko ia ia. Ko ia. Mālie lahi pē kau. ʻA ia ka ʻoku ou tokanga au Siosiua ki he meʻa ko eni talamai ko ē. ʻOua te ke hū ki ai, Ko ia. pea ʻoua te ke tauhi ki ai. Ko ia. ʻOua. Ko e ʻoua, ko hono ʻuhinga. Tapu ʻaupito. Ko e ʻotua kotoa pē, Ko ia. tamapua. Ko ia. Ke tala ki Tonga ia. Ko ia, ko ia, ko ia. ʻOtua Tonga, ʻoku ʻikai ko ha tamapua. Ko ia. Ko e ʻOtua moʻui. Ko ia. Ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua ʻoku haohaoa. Ko ia. Ko e keheʻanga ia ʻo Tonga. Mālie, mālie. Ko e keheʻanga ia ʻo Tonga. Pea ko e ngalingali kiate au, ko e fekau ʻe 10, naʻe fatu ai ʻa e faʻahi kavei koula. Ko ia, mālie. Ko e fekau ʻe 10, naʻe fatu ai e lotu taumaʻu. Mālie. Ko e fekau ʻe 10, naʻe fatu ai e tuku fonua. Mālie lahi faifekau. ʻOku mālie ia ʻaupitopito ʻi hoʻo fakatalanoa faifekau he pongipongi ni, ʻoku ou tui lahi ki hoʻo fakatalanoa. Ē? ʻOku moʻoni ʻaupitopito e meʻa ko eni, ʻoua ʻaupito, ʻaupito, naʻa ke ʻomai ha tamapua ke fakauouaʻi ʻaki au. Ē, pea ʻoua naʻa ke hanga ʻo takihalaʻi e kakai, ʻo ʻomai ha fuʻu tamapua pe ko ha fuʻu fakatātā ʻo Sētane. Ē, tau sio he taimi ni kuo haʻu eni he taimi ni fanga kiʻi pele. Kuo ʻai mai ko e laʻitā ʻo Sētane, te ke sio ha taha ia Sētane pe ko e siana fēfē ʻa Sētane. Ē? Ko e tala mai meʻa ko e foʻi laʻitā pea tohi mai Sātana ʻi ʻolunga. Ē? ʻO te sio ko e kai, ʻoku hangē ko ha kiʻi katuni, ʻa ia ʻoku tohi ko ē he fakatātā ko e laʻi pele. Ē? ʻA ia kapau ʻe fafanga ʻaki e tangata e laʻitā ʻo ʻai mai ha fuʻu siana talavou ko Sētane ia. Ē? Te tau tui, ʻe faifai atu pē ha taimi te tau tui kia Sētane. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga Siosiua, ko e ʻai ko e tamapua, ʻe hangē ʻoku ngali ongo ʻo faingofua mo ongo maʻamaʻa. Ko ia. ʻOku mahuʻinga ke ʻai ko e ʻaitoli. Ko ia, ko ia. Ko e ʻotua ʻaitoli. Pea ko e ngaahi ʻaitoli, māʻolunga meʻa ko e ʻaitoli. Ko ia. ʻAitoli. Mālie. ʻA ia ko e ʻai ko e meʻa ko ia pea ʻoku tau sio ko ē ki he meʻa, hangē ko e ka vale e toʻu tangata pea mo e toʻu tupu he ʻaho ni mo e tau fānau. ʻI he ʻai ko ē he meʻa, ʻo, ko e star ē. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e ʻaitolo ʻa koe. Ko ia. Ko e tokotaha koe. ʻO fakaʻaiʻai foki ʻa e māmani he taimi ni. ʻIo. ʻOku anga pē hono tuʻuaki fakapisinisi ko ē ʻo e meʻa ko ē. Ko ʻenau teke foki ʻa e kau superstar pea, ʻosi ko ia pea ʻomai leva ʻo ko e, pea ko e tuʻu ko ē ʻa e toʻu tupu he taimi ni nau lotu ki he kakai ko ia. ʻIo. Ē? ʻE anga ʻeku vakai ko ē. Kae tuku e ʻOtua. Pea ko e ō maʻu pē ʻo sio ko e fanga meʻa kotoa pē ʻoku tui he star ko ia. Te nau ō fakatau e ʻū meʻa ko ia. Ē, ʻaupito. Tuʻu fakapisinisi. ʻA ia ka ʻoku sio atu, kapau ʻe, so, ʻoku ʻikai ke te ʻai ʻo, ē? ʻOku ʻikai ke te tuʻuaki e ʻOtua he taimi ni, ē? Ko e tokanga Siosiua. Ko ia. Ko e ʻaitolo, ʻikai ke lava nautolu fakamoʻui ha taha. Mālie lahi. Ē. Ko e ʻOtua. Ko ia. Ko ia ʻoku ne lava fakamoʻui. Lava fakamoʻui, ē. Ko hono ʻuhinga ko e hā? Ko ia. He ko koe mo au, ko ʻene fakatupu. Mālie lahi. Pea ko koe mo au, ko ʻene fakamoʻui. Mālie. Hā ke te ʻalu ai ko ē ʻo tauhi ʻaitoli. Ko ia, ko ia. He foki ko ē ʻa Mōsese mei ʻolunga. Ko ia. Naʻa ne haʻaki e maka. Ko ia, ko ia. Ko ʻene hifo ko ē, ko e tauhi ʻaitoli ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Ko ia. ʻI Moʻunga Sainai. Ko ia, ko ia. Ka sio, toe ʻaloʻofa pē ʻOtua, ʻo toe hiki tuʻo ua pē. Ko ia, ko ia. Ko e talanoa foki ʻo ʻEkisoto, ko e ʻalu atu pē. Mālie lahi. ʻA ia ko e fakaʻamu ki he Tonga kotoa pē, mo tau mou meʻa mai he pongipongi. ʻA ia ko e fakamolemole. ʻIo. ʻA e ʻOtua, ē? ʻA ia ko e meʻa he Pea fakamolemoleʻi pē ʻetau vale. Ē? Ke kai fakamolemoleʻi ko eni meʻa. Mālie lā. Ka ʻoku ʻikai ke toe haʻu ʻa hai. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē ʻe Siosiua. Ko ia. Mele, mele, ko ia, ka ko ʻene pele. Ko ia. Mālie, mele, mele ka ko ʻene pele. Mele, mele ka ko ʻene pele. Ko ia. Neongo ʻeta tōnounou, neongo ʻeta vaivai, ko ia, neongo ʻeta fai angahala. Mālie lā. Ka ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha pele ia ʻa e ʻOtua. Ko ia. Ka ko e fānau ʻIsileli pē mo taua Tonga. Mālie lā. Fānau ʻIsileli pē mo taua Tonga. Mālie lahi faifekau. Ko e pele ia ʻa Sihova. Ko e foʻi monūʻia ia ʻo Tonga ʻoku kamata ke fakangaloki he kakai. Pe ʻoku ʻikai pē ke mahino. Ko Tonga, ko e pele ia. ʻOku ʻikai ke kau ai ʻa Nuʻusila ni ia. Ko e pele ʻa Sihova. Ē, ko e ngaahi ko Tonga pē naʻe foaki ki he ʻOtua. So ko Tonga kehe. Ko eni naʻe ʻikai ke foaki eni ki he ʻOtua. Ko ʻIsileli ia, ko e fānau fili pē ia ʻa e ʻOtua. Ko e, mālie lahi. Mo kinautolu ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo, ko e ipu mātuʻaki fili. Ko Tonga naʻe kehe. Ko ia. Naʻe ʻikai ke fili ʻe Sihova. Ko ia. Kae fili ia ʻe Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki, ʻUluaki Fā, ke ʻave ʻa Tonga ʻo tuku kia Sihova. Ko ia. Koeʻuhi ke hā, fakalahi tofiʻa Siosiua. Ko ia. ʻIkai ke ngata ke hā, maluʻi ʻa Tonga. Mālie. Fēfē ʻa Tonga he ʻaho ni? Ko ia. Maluʻi mei fē? Ko ia. Hā e meʻa ʻoku tau tofanga ai he faingataʻa? Ka feinga ni taimi ni ke kumi ha fuʻu fonua hau ke maluʻi. Hā e meʻa ʻoku tau tofanga ai he faingataʻa Siosiua? Ko ia. Koeʻuhi ko e hā? Ko e taau ke tau malu he tangata. Ko ia. Ka malu he totonu e tangata Tonga, kae tuku e totonu ʻa e ʻOtua. Ko ia. Ko e fakaʻamu ia pongipongi ni. Tau foki kia Sihova. Ko e kiʻi foʻi fakatātā ʻe taha ʻoku ou sio ki ai ʻoku ou manatu ia ko e talanoa ko ena. ʻOku ou sio ko e foki, ko ʻAmelika foki ko e fuʻu fonua hau ē. Ko eni ʻoku nau kē he taimi ni. ʻAupito. Ē? Pea ʻalu pē nau kē, ʻalu pē fakalalahi nau kē. ʻOku ke ʻilo, ʻa e ʻuhinga ke Kapau naʻe tuku atu tautolu ki ai ka nau kē pehē. Ko e ʻuhinga ko e ke Ko ia. Ko e totonu e tangata ʻoku ngata Siosiua. Ko ia, mālie lā. Ko e totonu e tangata ʻoku feliliuaki. Ko ia, ko ia. Ko e lea ʻoku ʻi ai e lau ʻa e folofola. Ko ia. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau he ʻaneafi. Tatau pē. Tatau he ʻaho ni. Tatau ai pē ʻo aʻu ki he ngata. Mālie lā. ʻIkai ke taha meʻa ko e liliu, ē? ʻOku ʻikai ke toe liliu. Ko ia. Palōmesi ʻa e ʻOtua. Ko e moʻoni ʻa e ʻOtua, ʻoku hangē ha moʻunga maka. Ko ia, mālie lā. Ko ʻene tuʻu, taʻengāue, taʻeleʻeia, ʻo taʻengata. Mālie. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou tokanga au ki ai Siosiua, ko ia, pongipongi ni. Ke ʻilo ʻe Tonga ʻene makehe. Ko ia. Pea ke ʻilo e monūʻiaʻanga ʻo Tonga. Mālie. Ko e meʻa ko ē naʻa ta faʻa talanoa ki ai, ko ia, fai e feinga ki ai. Ka aʻu ʻo filimiʻi hele ʻuhilaʻi ʻa e tuku fonua ki langi. Mālie. Ko e monūʻia ʻo Tonga, ko ia, nofo pē ai. Ko e hā hono ʻuhinga Siosiua? Ko ia. Manatuʻi e faiva ko ē, ko e Passion of Christ. Ko ia, ko ia. Koeʻuhi ko e hā? Ko e kāinga langi pea mo māmani. Mālie. Ko e hā? Ko Tonga ē naʻe ʻosi ʻave ʻo tuku ki langi. Ko ia, naʻe tuku ki langi. Teʻeki ai ke toe ʻi ai ha tuʻi ia ʻi māmani. Ko ia. Teʻeki ai ke ʻi ai ha fonua ʻi māmani. Ko ia. Ke fakamahino ki he Tonga. Fakaava e mafu, fahi. Ko ia, ko ia. Ka monoʻi atu, hunuaki atu. Ko e tulaʻi mahana ē, naʻe fakamama pē he ʻOtua ʻa e hūfanga pē fakatapu, ē, hau ko ʻUnga fonua, ē? Siaosi Tupou ʻUluaki, ke ne hanga ʻo foaki ange hono kakai ki ai. Ko ʻeku lau fuʻu meʻa faingofua pē ia ke foaki ki māmani. Pea, ʻoku ou sio foki he taimi ko ia, kapau te te foaki kita ko e fuʻu tuʻi kita. ʻA te sio ko hoto fuʻu fonua. ʻIo. Ē, te u maʻu kātoa ai, kapau te u foaki ki he ʻOtua te u masiva. ʻIo. Ē? Ē, ko ʻene foaki ki ai pea hala. Ko ia. ʻOku ʻikai te pehē masiva Siosiua. Ko ia. Ko e nofo ia. Nofo hala. ʻA Tupou ʻUluaki. Ko ia. Tapu pea mo e fale ʻEne ʻAfio. Nofo halaʻatā. Ko e mālie lahi. Ko e ʻilo ʻene halaʻatā. Kae fonu he hā? Koloa fakaʻotua. Mālie. Koloa fakalangi. Koeʻuhi ke hā? Kae fakalangi ʻa Tonga. Mālō. Koeʻuhi ke hā? Ke kei tuʻu pea kilukilua ʻa e totonu ʻa e ʻOtua. Ko ia. Fakaʻotua, mo e anga fakaʻotua. ʻOku ʻikai ko e totonu e tangata, fakaetangata, mo e anga fakaetangata. Mālie. Mālō ʻaupito faifekau, kae tuku e kiʻi faingamālie ko eni ke hū atu ʻeta kau sponsor, ko ʻeta taimi kuo ta ʻalu mai ke fakahū mai, fakamālō ki Feauini Mortgages, ē? Pea broker, mou manatuʻi ko e kautaha specialist eni, ʻo kapau ʻoku ke ongoongoʻi ʻe mole ho ʻapi. Ē, lolotonga atu hono nofo ko ē he taimi ni, ka ʻoku ke ongoongoʻi leva ko ha palopalema pehē. Pea ko e tokotaha eni ke ke fetuʻutaki ki ai ʻi he vave taha. Toʻo hoʻo peni he taimi ni, hiki atu e fika ko eni. 027 487 1866. 027 487 1866 hiki he taimi ni ʻaki ha peni ki ha pepa ke ke manatuʻi. Vakai naʻa ke toe inbox mai pe tā mai kiate au ʻo ʻeke fika. Hiki e fika ki lalo he taimi ni, pea ʻikai pea ʻai ke ako maʻuloto. Ko hoʻo ako maʻuloto ko e fika pehē ni, ko e lau tuʻo 30, mei he taimi ni, te ke maʻuloto pē ko e fika ko ia ʻo aʻu hoʻo mate. Ko ia, ko e foʻi fika ia ko ē ʻo e feʻauhi ni mortgages, pe ko e feʻauhi ni brokers. ʻA ia ko e fakahingoa foki eni ki he feʻauhi ni e sopo Tāufaʻāhau, ē? ʻA e kautaha ko eni, ʻa e tokotaha ko eni, pea ko e tokotaha Tonga eni ko Keneti Tupou. Tā ki ai, fakapōtalanoa ki ai, fakaʻekeʻeke ki ai, ko e hā ha founga ke tokoni atu ai kiate koe, ʻo kapau ʻoku ke aʻu ki he tuʻunga fakatuʻutāmaki ko ia ʻe meimei mole ho ʻapi. Fetuʻutaki leva he vave taha ki he tokotaha ko eni. Ko ʻetau motuʻa Tonga eni, talanoa faka-Tonga lelei kiate koe, ngata pē ʻiate koe pea mo ia, ʻa e pōtalanoa professional ʻaupito, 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 ʻi he founga faka-Nuʻusila ʻaupito, ʻaupito, e ngāue ko ē ʻoku ne fai. Ko ia kāinga Tonga, ʻoua naʻa ke fakatetuʻa ke fakatamaki, ka ke toʻo telefoni ʻo kole tokoni. ʻOua te mou mā ʻi he kole tokoni, ka tau fevahevaheʻaki, ke tau fetokoniʻaki, ko e konga ia ʻo ʻetau langa fonua, ko ʻetau tuʻu ki ʻolunga, ke tau ngāue fakataha. Teke ʻa e ngaahi ʻū kautaha Tonga, teke ʻa e ngaahi ʻū pisinisi Tonga ke nau moʻui, ka tau moʻui. Kapau te mou hanga ʻo tāmateʻi kinautolu, te tau mate kātoa pē, ʻe ʻikai ke tau tuʻu lelei. Ko ia, ko e tuʻu lelei hotau fonua, ko ʻetau ngāue fakataha. Ko e kiʻi foʻi simipolo pē ia ʻo e pongipongi ni, Faifekau. Pea mo e kautaha ko eni, ʻo kapau leva ʻoku ʻi ai hao palopalema fekauʻaki pea mo e meʻa ko eni ʻoku ou fakapōtalanoa ki ai, ko e kautaha pē eni taha, ke vave taha ki ai. Manatuʻi, ʻoku ke ʻosi hiki koe he taimi ni e fika telefoni. Pea kapau ʻe ʻikai te ke maʻu fika telefoni, ko e fika, manatuʻi foki ko e fika ko ē ʻetau letiō, ko e 8158100. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he kau tangata ko eni ʻoku toutou telefoni mai ko eni he pongipongi ni, ʻoku teʻeki ai ke ma tuku atu e laine ki tuʻa ki ha faʻahinga ke nau ʻomai haʻanau opinion. ʻOku ma kei talatalanoa ka ʻoku leva ke ʻosi ʻema kaveinga ko eni, ʻa e fekau ʻe 10 kae toki fakakaukauʻi pē tuku atu ka e laine ki tuʻa ke mou lea mai pe ʻikai. Ko ia, Faifekau, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai e kau sponsor ʻi ho tafaʻaki. Mei he Door of Hope, Sosua, ʻa e ʻuhinga ʻi hono fakahingoa ʻa e polokalama ni ko e Matapā ki he Tuku Fonua ki Langi. Mālie lahi. ʻOku ou tui pē Sosua, pea mo e tama Tonga tuʻo ngāue ho koloa ke fakamonū. Ko ia. ʻOfa moʻoni Tonga mo hono kahaʻu. Mālie. Ko e lotu eni ʻa e ongo faifekau ko eni. Mālō. ʻA Peni Mokofisi pea pehē kia Tuiasi Tonga. Mālie. Pea kāingalotu Door of Hope. Ko ia. Kuo aʻu ai ʻo fakahingoa ʻaki ʻeta kiʻi polokalama tuʻa ni. Ko ia. Ko e Matapā ki he Tuku Fonua ki Langi. Mālō. ʻOku ʻoatu ai e fakamālō lahi kiate kimoua ongo faifekau. Mālō lahi. ʻOku ou tui pē ʻoku meʻa mai, pea vakai mai mo fanongo mai ʻa e houʻeiki mo e Tonga kotoa pē ʻi he māmani hono kotoa. Ko ia. Ki he polokalama ko eni, pea hangē ko e kole fakamolemole ʻoku fai maʻu pē heʻeta kamata ki Sosua. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ta maʻu ha poto. Mālie. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻilo. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ta taukei. Ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku ta lava, ko ʻeta fie tokoni ke kau he langa e fonua. Ko ia. Pea ʻoku ou fai fakamālō lahi kia moua ongo faifekau, kae pehē ki he kāingalotu. Pea hangē ko hoʻomo fakaʻamu ke fakamoʻoni muʻa, ʻoku ʻikai ko e kiʻi kāingalotu, ko e tui fakapenitekosi. Pea koeʻuhi ko e tui fakasiasi. Ko ia. Pea mo e moʻui fakasiasi, mo e moʻui fakafungavaka. Ko ia. He ʻoku fai ai e laulauta. Ko ia. Pea fai ai pea mo e laulaua e tangata. Ko ia. Pea fai ai pea mo e fakavahavahaʻa. Ko ia. Ka ko e tui mo e moʻui faka-Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ma fakaʻamu pē mo Siosiua, ʻoku mou lava toki he pongipongi ni, ke aʻu atu muʻa e fakamālō kiate kimoua ongo faifekau. Mālō. ʻOku ma hanga pē ʻo laveʻi, ʻoku mo lotu mai. Mālō. Pea fai e fakamālō lahi atu ia kia moutolu, ʻa e kāingalotu, koeʻuhi ʻoku ʻikai foki ko e sponsor nautolu Siosiua. Ko ia, ko ia. Ko ʻenau teke langi. Ko ia. Maʻa e ʻOtua. Mālō. Fakafetaʻi. Pea ko ʻetau fatongia ia, ko kitaua ʻoku ta tangutu he matapā ki he Tuku Fonua ki Langi. Ko ia. ʻo fai e langa fonua. Ka ʻoku ou tui ko e matapā totonu pē eni Siosiua. He ʻoku ʻi ai e lau ia, ʻa e faʻu ia ʻa Vavaʻu. ʻOku pehē, tulou, tulou kau Sani mo Viki. ʻA e matapā ʻo Palataisi. Matapā Palataisi, ē. ʻOku tala he kau Mesianiti. ʻOku fotu hake ia Mahiki. Mālie lahi. ʻI he ʻotu Piliniti. ʻE ka hū mai fakataha kapau te ke hanga ʻo fakamatala, ta nofo ko tau, ta nofo matapā te u tuli ai kakai ko ē ke. ʻIo, ʻe hangē tau ai ko Pita. Ē? ʻE hangē tau ko Pita. Kovi mai, ē? ʻAi ko lau ko e he meʻa. ʻAlu koe. He ʻikai ke u ʻilo. Ko ia, ko ia. Kae kehe, ʻoku ma fakamolemole atu, ka fai fakamālō, fakataha pea mo e talamonū mo e fakamālō atu kiate koe Kene Tupou, kae ʻumaʻā siʻomo fāmili, mo homo loto fale. Mālō. Koeʻuhi, kuo lava fakaaʻu ʻa e polokalama ni. Ko ia. Ko e ongo mātuʻa pē ki he kakai, pea mo e houʻeiki, koeʻuhi ko homo tokoni. ʻOua ʻe tuku e lotu. Ko ia. Ko ʻetau fakaʻamu, lava e polokalama ko eni Siosiua. Mālō. ʻOku fahiʻi e mafu e tangata, ʻo toʻo e totonu e tangata, kae hunuki e totonu ʻa e ʻOtua. Mālō lahi ʻaupito Faifekau, ko e hounga ʻaupito ʻaupito foki kiate au, pea ʻoku ou tui pē, pea mo koe Faifekau, ʻi he pongipongi ni, ʻa e ngaahi ʻū tokoni ko eni, ʻoku lava ai ke ʻalu atu ai he ʻea, ʻAupito. Ki hotau kāinga, ʻa e pōpōtalanoa ko eni ʻi he pongipongi ni, pea mo fakamanatu atu foki kiate kimoutolu ʻa e fekau ʻe 10. Ke fakaava homou mafu ke hunuki ki ai e fekau ʻe 10 ke mou manatuʻi. He ʻoku ou tui lahi kapau te tau manatua maʻu pē ʻa e meʻa ko eni, te tau hao mei he ngaahi ʻū kaupeau ʻo e faingataʻa. Ē? He kapau te te tauhi pē, sio ko te tauhi lao pē ʻa kita ʻoku te loto mamahi leva. Ē, ko te tauhi pē kita ko e lao. Tatau ai pē kapau ko e lao ʻo e fonua. Ē, ko te tauhi pē kita lao ko e fonua, ko te fiemālie pē kita ia. ʻO ia foki e lao ia, mo e konisitūtone, mo e tuʻutuʻuni Siosiua. Ko e fakangatangata pē, ke ʻoua ʻe fuʻu ʻova e tau tauʻatāina. Mālie lahi. Ko e tau ʻova pē, hangē ko e talanoa ko ē naʻe fai ki talanoa kimuʻa. ʻOua, tuku ia, taʻofi ia, tau. Te ke fili. Mālie. Tapu mai leva meʻa tapu ia. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē ʻoku mahuʻinga. Ko e hangē ko e talanoa ko ē ʻoku ta fai. Mālie. Mahuʻinga ke hunuki ʻi he mafu. Ko ia, ko ia, ko e fakamālō tuʻa ia, mo e houngaʻia meiate kimaua ongo faifekau, pea pehē kia Keneti, mālō ʻaupito hoʻomou poupou mai, mo mou tokoni mai ki heʻetau ngāue, ke hokohoko lelei atu ai pē ʻetau pōpōtalanoa on air ke fanongo mai ki ai hotau kāinga. Mou manatuʻi foki mei ʻapi na ko e malele mai pē ʻo fakaava atu pē matapā he pongipongi ke hū atu ha ʻea ʻo fresh ki hoʻomou fakakaukau. Pea mo mou loto, pea mou toki faʻiteliha ai hoʻomou fili tauʻatāina, pe te mou toʻo fekau ʻe 10 ʻo faʻofaʻo holo ko hoʻomou kiʻi ʻoa, pe ko e faaʻi kavi koula, kuo ʻosi lava atu foki ia ʻo faʻofaʻo ʻiate kimoutolu ke mou ngāueʻaki. He ko e ngaahi ʻū meʻa ko eni ʻoku fai ki ai e fakapōtalanoa, ka ko ha meʻa ia ʻe taha ʻe loi ai. Ko e ʻū meʻa kātoa ko eni ʻoku fai ki ai e fakapōtalanoa, ʻe tokoni ia kiate koe, ʻoua naʻa ke fakakaukau koe ʻe taʻetokoni kiate koe. Ē, pea te ne fakafaingofua ʻe ia hoʻo ngāue kotoa pē ʻoku fai. Ko e fakamoʻoni pau pē ia. Toʻo meʻa ko ia faʻo ho kato ka ke sio ki ai ka ne hanga ʻo fakaivia koe, fakamāmangiaʻi koe, fakafiemālieʻi koe, pea fakatauʻatāinaʻi koe. Ē? Ko ia, Faifekau, ko e taimi ni, kuo ta hoko atu ai pē ki heʻeta fakamāʻopoʻopo ʻeta tōpiki ʻi he pongipongi ni. Pea ta toki fakamāvae ai pē, kuo kamata ke ta ʻalo mai ʻeta taimi. ʻOku ou tui lahi, ʻe Siosiua, ka ʻi ai ha fakamāʻopoʻopo he pongipongi ni. Ko ia, ko ia. Ko e kole ko ē naʻe fai ʻaneafi. Ko ia. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻaneafi. Mālie lahi. Ke ako maʻuloto. Ko ia. Pea lau maʻuloto. Ko ia. ʻE he Tonga. ʻO tatau ai pē, pe ko hai. Pea ʻoku ma hūfanga atu ai he fakahohaʻa ni. Ko ia. ʻAneafi, ko e talaange, ʻoua naʻa ke maʻu mo au ha ʻotua kehe ʻi hoku ʻao. Pea ko e fakaʻamu ia, naʻe ʻikai toe ha ʻotua kehe ʻaneafi. Ko ia, ko ia. Ko ia. Naʻe ʻikai toe ha ʻotua kehe ʻaneafi, naʻe tauhi ʻe Tonga. ʻOua ʻaneafi, ko e ʻoua ʻaneafi ʻoua pē mo e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, pea ko e fakaʻamu ia, ka toe lava, tapu hā ʻaupito ʻaneafi. Lau maʻuloto eni, mo ako maʻuloto eni, mo fakaava e mafu, kae hunuki eni, pea te u lau atu pē. ʻOua naʻa ʻomai ha fuʻu laʻitā ʻo Sētane ʻo ke lotu ki ai homou ʻapi. ʻA ia ko ʻene talanoa ia. Toʻo ia ʻo lituʻa. Kapau ko e veesi ʻoku ua. ʻA ia ko e veesi ʻoku ua. ʻAneafi, ko e fakamanatu pē. ʻOua naʻa ke maʻu mo au ha ʻotua kehe ʻi hoku ʻao. Ko ia. Ko e ʻaho ni, meʻa ki he ngāue, ki he ako, ki he lotu, pe ko ha meʻa pē te ke meʻa ki ai, ha potu pē. Ko ia. Fakaʻamu, toʻotoʻo atu muʻa eni. Ko ia. ʻO fakaava ho loto kae hunuki ho mafu. Ko ia. ʻOua naʻa ke ngaohi kiate koe ha meʻa fakatātā, pe ha meʻa fakatatau ʻe taha ʻi ha meʻa ʻi he langi ʻi ʻolunga. Ko ia. Pe ha meʻa ʻoku ʻi he fonua ʻi lalo ni. Ko ia. Pe ki ha meʻa ʻoku ʻi he vai ʻi he lalo fonua. Mālie. ʻOua naʻa ke punou hifo kiate kinautolu, Ko ia. pe tauhi ki ai. Ko ia. He ko au Sihova ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua fuaʻa au. Ko ia, ko ia. ʻOku ou totongi ʻa e hia ʻa e ngaahi tamai ki he fānau, Mālie. ʻo aʻu ki hono tolu mo hono fā Mālō, ʻo e toʻutangata, ʻo kinautolu ʻoku fehiʻa kiate au. Ko ia. Pea fakahā ʻa e ʻaloʻofa ki he toko afe ʻo kinautolu ʻoku ʻofa kiate au, Mālie. mo tauhi ʻeku ngaahi fekau. Siosiua, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e fehuʻi, ko e hā e meʻa lahi ʻoku ke ʻilo mei he ngaahi fekau ni? Ko e tali ki ai ʻoku ua pē. Ko ia. ʻOku ou ʻilo mei ai e meʻa ʻe ua. Ko ia. Ka ko e fakaʻamu ia ki he Tonga. Ko ia. ʻI he fekau ʻe 10, ko ʻeku ngāue totonu ki he ʻOtua, Ko ia. mo ʻeku ngāue totonu ki hoku kaungāʻapi. Mālie lahi. He ko e hā hoʻo ngāue totonu ki he ʻOtua? Fai e meʻa ʻoku ke loto ke fai kiate koe, ʻo fai ia ki ho kaungāʻapi, ē? Ko ʻeku ngāue totonu eni ki he ʻOtua. Mālie lahi. Ko ʻeku ngāue totonu ki he ʻOtua, ke tui kiate ia, mo manavahē kiate ia, pea ke u ʻofa kiate ia ʻaki hoku laumālie kotoa, mo hoku loto kotoa, mo ʻeku moʻui kotoa, mo hoku mālohi kotoa, pea ke u hū kiate ia, mo fakafetaʻi kiate ia, pea falala taha pē kiate ia, mo lotu kiate ia, pea te u fakaʻapaʻapa kiate ia. Ko ia. Ki hono huafa māʻoniʻoni, mo hono Sāpate, mo ʻene folofola, pea ke u tauhi moʻoni ia, Ko ia. ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Mālie. Siosiua, ko ia. Ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻo e pongipongi ni. ʻO e pongipongi ni. ʻA ia ko e mahuʻinga, ko e fekau ʻe 10. Ko ia. ʻOku ʻi ai e lave ʻo e talanoa ʻi he ʻaposetolo ne pehē, ko e fekau naʻe tuʻutuʻuni, ne u ʻilo ko e moʻuiʻanga. ʻIo, Ko ia. ne hoko ko e mateʻanga. Ko ia. Ko hono kiʻi fakatātā eni. Kapau te ke ʻalu atu ki tahi, ʻoku tala mai, ʻoua te ke hopo ki tahi, he ʻoku ʻi ai e ika fekai. Ko ia. Ko e anga. Ko ia. Ka koeʻuhi, ka ke sio pē koe ki he fekau, ka ke ʻalu pē. Ko ia. Pea ke tō ai ki he faingataʻa. Mālō pē haʻo toe moʻui, pe ko e mole hoʻo moʻui. Mālie. ʻA ia ko e fekau, Ko ia. ʻe Siosiua, ke pukepuke ʻaki pē kitaua. Mālō. Ke ʻoua naʻa ta fuʻu faʻiteliha tauʻatāina. Ko ia. He ko e taimi ia ʻoku ʻikai ke ta toe tangata ai. Ko ia. Ko ta toe ʻalu taua ia ʻo ʻalu ki ha tuʻunga taha. Fao atu taua he laini ʻo lele noa ʻo holo atu. ʻAlu ia ko ia ʻo ʻalu tangata ia tēvolo. Mālie lahi. ʻO ko e meʻa eni ʻoku fakamanatu mai kiate au he pongipongi ni he foʻi fekau ko eni. Ke fakamahino pē ki he kakai ʻa e faʻahinga tui ʻa e fungavaka ko eni ʻoku ou ʻi ai. Ē? Mālie. Mou kātaki fakamolemole pē mei ʻapi na, ko e ʻuhinga ko eni ia ko e lau fungavaka. Ko e fakamatala pē ʻaku eni e anga ʻo e tui ʻa e fungavaka ko eni, ki he ngaahi ʻū meʻa pē eni, ʻoku hangē ʻoku nau sio ko e ngaahi ʻū symbol eni. Pe ko e ngaahi ʻū fakatātā ko eni. Manatuʻi foki ko e siasi eni ʻoku lahi ʻaupito ʻenau ngaahi ʻū fakatātā. ʻAupito. Ē? ʻO mou toe ʻai mo e lōsalio. Ko ia, toe ʻai mo e lōsalio mo meʻa. ʻOku ʻi ai ko e ʻū symbol. Pea ko e ʻū fakaʻilonga, ē, ke te hanga ʻo, ke te ʻiloʻi ai ʻa e ʻOtua. Ko e ʻū tataki hala ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga mai meʻa ko ia ke te lotu ki he ngaahi fuʻu meʻa ko ia. Ē, ko hono ʻuhinga, ko e ʻū symbol eni te ke manatua e ʻOtua. Te ke manatu ai ki ho ʻOtua moʻoni ko ē ʻoku moʻui. ʻOku ʻikai ko e fuʻu laʻitā ko eni ʻoku puke holo, ē? Ko e puke holo pē he finemātuʻa, e fanga kiʻi lōsalio, ko e fanga kiʻi fakatātā ʻo Sēsū, ko e fanga fakatātā ʻo Malia, ē? Ko e puke holo pē ke nau manatua, ko ʻenau sio pē ke nau manatuʻi ʻa Sēsū. Ē, ko Sēsū ko e kiʻi tamasiʻi angalelei mo e kiʻi tamasiʻi angamalū. Ē, kapau ʻe ʻikai ke te ʻalu holo pē mo noa ia, ʻalu ki tama fuʻu laʻitā ia ʻo Sētane hangē ko ʻeta fakatalanoa, ē. Ko Sētane ko e fuʻu siana kākā mo e siana paulahi, ē. Te te ʻalu pē te ʻulungaanga ki ai. Sio ki he ʻīmisi folahi ia pea vilingia ʻi ʻolunga ʻi moʻunga pea mo. Ko ia. pea mo e vilingia. Mālie lā. ʻI ʻolunga. Ko ia. ʻE Siosiua ʻi he funga taua. Ko ia. ʻA e meʻa ʻoku ui ko e fuka. Ko ia. Ko e ʻīmisi ia ʻoku ne tala ko Tonga, ʻoku ʻi ai e fuka ʻuhinehina, mālie, kulokula, pea mo e kolosi. Pea ko e sīpolo ia e hā? Ko e sīpolo ia e feilaulau, ko ia, naʻe malingi hono taʻataʻa, ko ia, ʻi he kolosi mo e ʻakau fakalava. Mālie lā. Pea ko e fufuluʻanga ia, mo e fakamaʻaʻanga ia, ko ia, pea mo e fakamāʻoniʻoni ia, ko ia, fakahaohaoaʻi ia, mālie lā, ko Tonga. Pea ka vilingia e fuka, ko ia, ʻe hangē ko hoʻo talanoa, ko e sīpolo ia. Ko ia. Ko e sīpolo ia. Ko moutolu, mou ʻomai e sīpolo hangē ko e talanoa e fekau ʻe 10. Ko ia. Ko mou ʻomai moutolu sīpolo hangē ko e, ko mou ngāueʻaki ʻa e, mou lau ʻa e Losalio, Sangata, ko ia, Malia, Fai Atuane. Kātoa e ngaahi meʻa kātoa ko ia. Hanga leva he foʻi sīpolo ko ē ke sio ki ai. Mālie. ʻO ʻomi ki loto ki hoʻo moʻui. Ko ia. Ko e meʻa mahuʻinga ia ko ē ke talanoa ko ē pongipongi ni. Mālie. ʻO na hoko ʻa e ʻaitoli, mo e tamapua, mo e fakatātā, ke ne toʻo ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻOua. Mei hoʻo moʻui. ʻOua. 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 Tapu hā. Te ʻai ha ʻOtua, ʻoua kiate au. He ko e toʻo pē ha ʻīmisi, ʻo ʻai ʻiate koe, ʻo ngalo au. Pea ʻoku hangē ko e talanoa Siosiua, te ke ʻofa ki he taha, fehiʻa ki he taha. Mālie. Te ke tauhi e taha, ʻoua ʻe tauhi ʻOtua ua. ʻE? ʻA ia ko e foʻi meʻa ia, ko e foʻi fekau ia, ʻoku ʻasi pē foki he folofola ke ʻoua te te tauhi ʻOtua ʻe ua, pea ʻomai mo hono ngaahi fakatātā, te te ʻofa ki he taha kae tuku siʻisiʻi e taha. Ka ke tatau ʻete ʻofa ki he ʻOtua. ʻOku meʻa mālie he ʻasi ia he, ʻoua te ke hū ki ai, ʻoua te ke punou ki ai. Ko tau sio tonu pē he ʻaho ni. Ko ia. ʻE? Ko ia. Kuo ō ʻo tūʻulutui, ʻo hū mo punou. Ko ia. Ki he ngaahi ʻotua. Ko ia. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi kātoanga, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa, ko ʻetau fakaʻapaʻapa te tau fai ai. Ko ia, ko ia. Ka ko e fakaʻapaʻapa ʻoku ou fakaʻamu ki ai Siosiua. Ko ia. Ko e ʻai e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Ko ia. Pea ka tau ka tō he ʻaho, pea mo e pō he fononga ʻoku tau fai, tau mahino ko e tangata pē kitaua. Mālō, mālie. Ka, ko e kole ʻo e pongipongi ni, ʻoua naʻa te ʻai ha ʻotua. ʻOua te ʻai ha tamapua. ʻOua te ʻai ha fakatātā. ʻOua te ʻai ha fakatatau ʻoʻoku. ʻOua te ʻai ke toe fakatatau, pe toe haku ua. ʻOua te ʻai ke toe fakakākunga mai ha taha kiate au, ko au Sihova ko e ʻOtua. Ko e ʻOtua fuaʻa au. Manatuʻi e fuaʻa. Ko e fuaʻa, he ko ʻene meʻa. Ko e fuaʻa, koeʻuhi ko e hā? Ko u hela au, he fakaʻapaʻapa kiate koe, tauhi vahaʻa kiate koe, mamahiʻi koe, loto tō koeʻuhi ko koe, ka ke ʻalu koe. ʻAi noa ia mei pē koe kiate au. ʻO liʻaki au, ka ke faʻiteliha. Ko ke hoko koe he ʻaho ni. Ke hanga koe ʻo ngaohi au hangē haʻo kiʻi faʻē tangata. Ko e kole Tonga. Tau toe kiʻi sio ange. Toe kiʻi tuʻu, sio, fanongo. Pea tau toki kolosi. Kolosi. Ko ia, mālō ʻaupito faifekau. Tau kolosi mei māmani ko ē, ki māmani ko ē. Naʻe ʻosi haʻu ʻa Sīsū, naʻe ʻosi haʻu ʻa Sīsū. ʻO pekia he kolosi. Ko e hala fakakavakava nounou taha eni ko e tangata Siosiua. Ko ʻete kolosi pē ki he kolosi, ko ʻete aʻu ia ki loto hēvani. Mālie lahi. Ko ia, faifekau, mālie ʻaupito ʻaupito e fakapōtalanoa he pongipongi ni ki he fekau hono ua, ē. ʻA ia, ko e kole pē ki ʻapi na ko ʻapongipongi, te tau hoko atu ai ki he fekau hono tolu. Mou kātaki fakamolemole pē, ko ʻene tuʻu ko e taimi ni ko e ma sio atu ko ē ki heʻetau kaveinga ko eni ʻe ngalingali e uike ʻe tolu. ʻA ia ko e fekau hono ua pē eni ʻaho ni, tau tolu ʻapongipongi. Mou teuteu mai ki ai, mou ō laulau maʻuloto hoʻomou fekau hono tolu ʻapongipongi ke mou ʻiloʻi ia, ke tau pōpōtalanoa atu ka ʻauhū kuo ʻosi ʻi ai hoʻo ngaahi ʻū fakakaukau ko ē ʻi ʻapi na. Pea tuku leva ki ʻapi na ke ke faʻiteliha ʻi hoʻo fili mo fakalaulauloto ki he ngaahi ʻū meʻa ko ia. Ka ko e tala ʻo e fekau, kuo pau ke tala atu kiate kimoutolu. Ke faʻo loto ia ʻiate kimoutolu, ʻa e fekau hono tolu. Pe ko e fekau ʻe 10 fakalūkufua kātoa, ka ko ʻapongipongi, mou teuteuʻi mai hoʻomou fekau hono tolu ke tau pōpōtalanoa ai ʻapongipongi, faifekau, ē? Pea tau hokohoko atu ai pē, ē? ʻE ko e fekau hono tolu. Ko ia. Mahalo sai pē ke lau ai. ʻIo, sai pē ke lau mai ke nau. Taimi ni, koeʻuhi ke fanongo pē ki ai. Pea mou fakamolemole pē tau kau fakataha muʻa. Ko ia. ʻOua naʻa ke takuanoa ʻa e huafa ʻo Sihova ko ho ʻOtua. Mālie. Koeʻuhi, ʻe ʻikai lau ʻe Sihova, ko e taʻehalaia ia, Ko ia. ʻA ia ʻoku ne takuanoa hono huafa. ʻOua naʻa ke tapu, sio ko e fiu, ē? ʻOua naʻa ke tapu ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. ʻOua naʻa ke takuanoa ʻa e huafa. Mālie. ʻA ia ke tuku ia ki ʻapongipongi. Ko ia. ʻA ia hangē ko e lau, fakamohe mei ʻulu. Fakamohe mei ʻulu ʻo tali mei ai. Tuku pē ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. He ko e ngeʻesi pē koe. Ko e ngeʻesi pē au. Ko ia ʻoku ʻatā e fakamālō kiate kimoutolu kāinga Tonga. Ko eni lava ʻetau polokalama pongipongi ni, pea ko ʻetau taimi kuo tataʻalo mai, ka mou meʻa, tau toki felōngoaki ʻapongipongi. Mālō Faifekau. ʻOku ou tui ki he ngaahi loto fale kotoa pē ʻo e pongipongi ni, Siosiua. Ko ia. Ko e talatalanoa ko eni ʻa e punake. Ko ia. Pea aʻu foki ki he ʻuhinga ko hono fakahingoa e polokalama ni. Ko ia. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue. Ko ia. Ho koloa ke fakamonū. Mālie. ʻOfa moʻoni Tonga mo hono kahaʻu. Mālō. Ko ʻetau ʻiloʻi ʻe kitautolu ko hai kitautolu. Ko ia. ʻIlo ʻe kita ko hai kita. Ko ia. Ko ʻetau faaʻi kavei koula. Mālie. Ko ʻetau lotu tau maʻu. Mālō. Ko eni e fekau ʻe 10. Ko ia. ʻOku ma kole fakamolemole atu ki ʻapi na. Mo ma hūfanga atu he tala kakato e lotu pea mo e fonua. Ko ia. Tuku pē muʻa ke tau kau fakataha he fāfā ki tahi. Ko ia. Naʻa faifai ange pē, faifai ange pē, kuo tau fonua. Ko ia. ʻA e fakaʻamu mo e fakaʻānaua. Mālie. Pea mei he Tama Tonga tuʻu ʻo ngāue ho koloa ke fakamonū, ʻofa moʻoni Tonga mo hono kahaʻu. Mālō. ʻE Siosiua, ko ʻene tau fonua, ko e ʻave ʻa e totonu e tangata, Siosiua. Ko ia. ʻO tuku ho lalo vaʻe. Mālie. Kātoa e sino. Mālie. ʻO e Tonga. Ko ia. Totonu pē ʻa e ʻOtua. Ko ia. Ko ia e ʻofa lahi atu. Mālō. Ki he houʻeiki mo e Tonga. Mālō. Pea ki loto tatau, mei tuʻa tatau. Ko ia. Mālō ʻaupito Faifekau, maʻu e faingamālie mo hono fakahoko ʻetau polokalama he pongipongi ni, kuo lava lelei ʻeta taimi, ka mou meʻa, tau toki sio ʻapongipongi. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa.